مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak, Ibu Guru dan teman-teman yang saya banggakan, puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita kesempatan untuk memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446 Hijriah, sosok teladan sepanjang zaman. Nama saya Sheryl Risti Alika, perwakilan dari kelas 3B, dan hari ini saya akan menceritakan kisah singkat tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad adalah nabi terakhir yang diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak umat manusia. Beliau adalah teladan dalam segala hal, mulai dari sikap ramah, rendah hati, hingga keberanian. Dalam menghadapi cobaan, tidak ada satupun perbuatan beliau yang tidak bisa dijadikan contoh bagi kita. Sebagai anak-anak, kita harus meneladani beliau dengan cara berbuat baik kepada semua orang, berusaha keras dalam belajar dan menjaga ibadah. Dengan meneladani akhlak Rasul, kita akan menjadi generasi yang kuat, cerdas, dan berbudi pekerti luhur. Marilah kita jadikan momentum ini untuk semakin mendekatkan diri kepada Allah dan Rasulnya. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lahir di Mekah sekitar 1400 tahun yang lalu. Beliau adalah anak dari Abdullah dan Aminah. Ayahnya meninggal ketika beliau belum lahir dan ibunya meninggal ketika beliau masih kecil. Jadi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tumbuh besar tanpa kedua orang tua. Namun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tumbuh besar dengan penuh kasih sayang oleh kakeknya Abdul Muttalib dan pamannya Abu Talib. Ketika Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dewasa, beliau dikenal sebagai orang yang sangat jujur dan terpercaya. Karena itu banyak orang yang memanggil beliau Al-Amin, yang berarti yang terpercaya. Sejak saat pada usia 25 tahun, Nabi Muhammad SAW menikah dengan seorang wanita yang baik hati dan kaya yang bernama Khadijah. Mereka hidup bahagia dan mempunyai beberapa anak. Pada usia 40 tahun, Nabi Muhammad SAW menerima wahyu pertama dari Allah melalui malaikat Jibril di Goa Hira. Wahyu pertama adalah Iqra, yang berarti bacalah. Sejak saat itu, Nabi Muhammad SAW mulai menyampaikan ajaran Allah, yaitu agama Islam, kepada seluruh umat manusia. Ajaran beliau mengajarkan tentang kebaikan, kejujuran, keadilan, dan kasih sayang terhadap sesama. Ajaran beliau tidak hanya berlaku pada zaman beliau, tapi juga berlaku sampai sekarang. Meskipun banyak orang yang tidak menyukai ajaran beliau, Nabi Muhammad SAW tetap sabar dan tidak pernah membalas kejahatan dengan kejahatan. Nabi Muhammad SAW juga selalu menunjukkan sikap baik dan mengajarkan umatnya untuk selalu berbuat baik kepada orang lain.
dan selalu berbuat baik kepada orang. Dan Nabi Muhammad SAW juga peduli dengan orang miskin dan anak-anak. Beliau mengajarkan umat Islam untuk berdoa, berpuasa, dan berbuat baik kepada orang lain. Ajaran beliau tidak hanya berlaku pada zaman beliau, tapi juga berlaku sampai sekarang. Setelah berjuang menyebarkan Islam selama 23 tahun, Nabi Muhammad SAW wafat pada usia 63 tahun. Namun, ajaran beliau tetap hidup dan terus diikuti oleh seluruh umat Islam di seluruh dunia. Sekian kisah singkat tentang Nabi Muhammad SAW. Semoga kita bisa meneladani akhlak dan ajaran beliau dalam kehidupan sehari-hari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.